Napenre Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala barakkae. Sehingga bosi adirang kemudian napuno Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala barakkae pole yawana langie. Sehingga bosi adirang dena narajing, dena mate-mate tanametta. Nah, bahkan lebih subur. Dena palempai. Hadirang narekko pole. Makana okko tu masigi hadirang mulia, engkaki tu lo sehingga poleki mabbere jama masigi hadirang mulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya bawaki barakka. Poleki masigi e, lisuki lo bolata hadirang mulia, akhirnya aga keberkahan tama lalo bolata. Sehingga aga hadirang mulia wujud kebahagiaan, wujud kesenangan daripada rumah kita, kenikmatan. Karena engkana barakka, memandang istri dengan penuh rasa mahabbah, rasa kasih sayang, makko pola anakta. Sehingga ko bolata hadirang mulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, merasa menyameng. Sehingga mampuki puadai pada rekeng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Baitu jannati." Rumahku adalah surga. Sehingga menyameng pappeneddinta monro ko bolata. Narekko pole barakka, poleki masigi e, loki jama-jamatta, loki maggalung, akhirnya aga hadirang mulia, aggalungetta mabbarakka. Atau loki dare'ta hadirang mulia, akhirnya dare'ta mabbarakka. Nasabari aga hadirang mulia, nasabari engkanaki lo masigi e mabbere jama. Maka aja lalo tercapai ku mabbere jama. Seolah-olah iyaro mabbere jama ku masigi e sederhana. Bahkan mubbai engka maderri okko pikiratta, makkeda pada-pada mui je tu kapang. Okkoki boleh massumpajang sibawa okkoki masigi e. Maka panritata de napada, beda ladde. Ha, beda ladde. Hadir bahkan dikatakangngi massumpajangngi bolata lolongengngi siddi daraja. Okko masigi 27 daraja. Majjama linoki bawang, misalna rekeng loke-oke 1000 rupiah sisai, nalebalu ko pasa Belawa 27.000, pasti le usahakangngi. Loke lettu Belawa, sehingga lolongengngi hisab. Makkeda panritata, tadebang ero lolongeng. Semakin mega to mabbere jama masigi e, maka semakin mega le kali banyak daripada ero appalang. Sehingga engkana masigitta hadirang pakkampungnge turu lo mabbere jama. Lo maneng sehingga pennoi daripada masigitta, maroai masigitta hadirang sehingga penno sapna, 10 sap, masya Allah. Hadirang mulia, naga hadirang mulia, semakin mega appalang lolongeng. Hadirang mulia, kemudian tamata masigi e hadirang mulia senantiasa engkanaki melo maniat itikaf. Niat berdiam diri dalam masjid atau niat mattaja wettu sumpajang. Hadirang mulia, iyaro mattaja wettu sumpajang hadirang mulia aja tacapai. Kadang icapai daripada tudang-tudangngi mattaja wettu sumpajang ko masigi, beritikaf. Makkedai hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, barang siapa berniat beritikaf di dalam masjid hadirang mulia, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan jauhkan dia dari api neraka sejauh tiga pare. Nah, tiga pare. Nah, naseng panritata, iyaro siddie pare jarakna antara langit dan bumi. Oh. Maka pelaluttuki lagi hadirang mulia, de le dapi daripada langit pertama. Apalagi na tiga pare. Nappaki maniat itikaf berdiam diri dalam masjid. Atau makkeda panritata menunggu waktu sholat yang satu ke waktu sholat yang lain. Pada rekeng wettu sumpajang maghrib, wettu sumpajang isya. Aja lalo tercapai. Bahkan dikatakan hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, niga-niga jokka-jokkata hadirin yang mulia. Jokka-jokkata leso ri bolata. Pada loki massumpajang. Jokka-jokkata lo massumpajang boleh magguru siddi ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada itu danna ko massumpajang sunnaki 100 rakaat naterima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian nalanjui, jokka-jokkata magguru siddi bab ilmu, baik mampu yakkamalakangi atau belum sempat yakkamalakang hadirin mulia, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala nalengngi appala pada dana ko massumpajangi 1000 rakaat. Oh. Naterima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. 100 lagi rakaat massumpajang sunnah hadirin. Apalagi na 1000 rakaat. Tapi engkanaki mattaja-taja wettu, magguru siddi bab ilmu, musakara atau mangkalinga ceramah atau mangkalinga bayang hadirin yang mulia, pada ko lolongengngi appalang 1000 rakaat sumpajang sunnah. Allah. Aja tercapai. Makkokkoe le capai daripada amalan-amalan agama. Magi hadirin yang mulia, Magi makkukki liangga enteng amal-amal agamae, nasaba aga naseng panritata sala siddinna, nasaba dena issengngi daripada soro-sorona agamae. Beda dengan perkara lino. Beda rekeng dengan jama-jamatta. Magi te engkana mappammula kallolo, lettu macoani tuli maggalung mupi. Engkana malolo, ti maddare mupi lettu matoa. Nasaba aga diramula, nasaba nissengngi daripada angke'na iyaro daripada aggalungengnge. Sarona daripada addarekengnge. Sehingga aga diramula, walaupun bosiwi, walaupun liwa pallana, mapeddi-peddi ale, tette mato yanre sore-sore untuk lojang daripada. Ya. Pada de dana rekeng ko Sidrap, ko kampongnge, hadirang engka galu siddi hetto. Hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko le jami ro galungnge, hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lolongengngi 60 karung, lolongeng pane matu. Sehingga aga selama ero 40, kurang lebih 40 atau 100 sona, engkaki anre soro-soro maggalung. Ye ko bosi maladde bosi, loki pattujuena. Nah, mappabella kessereki tette mutokki lo galungnge. Pekko carana iyaro ase mega buana. Sehingga lolongengngi saro 60 karung. Semangaki jamai. Nasaba issengngi daripada soro-sorona. Nah, makkoni aga ge hadirin mulai iko issengngi daripada soro-sorona. Atau mungkin engka siddi melo jadi pegawai negeri. Maka ero pegawai negeri gajinna tattellu juta atau 5 juta gajinna siuleng. Sehingga yanre soro-soro supaya, nah, atau aga diramula engka rekeng nilang, issengngi daripada lina nilang, sehingga semangaki tanangi daripada nilang. Pekko carana jaga nilang supaya mabbue, mega buana, mega hasil. Hadirin yang mulia, sebenarnya makkotoni agama, hadirin yang mulia. Narekko issengngi daripada hasilna, hadirin yang mulia, semangaki tu jamai daripada perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala naparentaki, hadirin yang mulia, dega makkada naparenta bawammi. Tapi engka maslahat, engka fadilah, engka saro dekke loppo nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala perintah agama. Sehingga aga, hadirin yang mulia, nautusna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala para nabi, para anbiya alaihimussalam, mappammulai Nabi Adam alaihissalam, lettu Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 124 sebbu nakiring Nabi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk aga, hadirin yang mulia, mapparingngerangi rupa tauwe untuk daripada matturu okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk nakkamalakengngi agama. Aga ero napparingngerangi nabi-nabie, "Ya ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu." Wahai sekalian manusia, sininna rupa tau, puadai la ilaha illallah. Niscaya kalian akan berjaya, sukses di dunia dan di akhirat. Allah. Iyana napparingngerangi nabi-nabie. Padahal aga diramula, iyaro nabi-nabie berbagi to kelebihanna atau berbagi to mujizatna nabi-nabie. Engka nabi jago makkibbua kappala. Bahkan tania ko wirinna tasi'e nakkibbua, okko yase'na bulue kappala loppo topa. Alena topa taneng-tanengngi ajunna. Engka nabi jago makkibbua, jago majjai. Engka nabi, hadirin yang mulia, jago pandai besi. Limanna napake bentuk iyaro daripada besi. Melo makkibbua lembi, limanna mi napake, dena napella iyaro besi. Saking hebatna, engka to nabi jago majjagguru, najagguru ite langsung mate. Engka nabi berbagai kelebihan nabi, mujizat nalai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nabi-nabi. Engka to nabi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mujizat untuk patuo tauwe. Berbagai mujizat nalai nabi-nabi. Tapi aga diramula, iyaro nabi-nabi le perintah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tania nappagurung iyaro mujizat. Tapi aga supaya matturu okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba aga diramula, dengan matturuna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan matturuna itu rupa tauwe, hadirin yang mulia, maka lolongengngi nyameng, tania bawang ko akhirat, okko lino manyameng mopi, lebih-lebih okko seri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana, hadirin yang mulia, penting ladde. Aja lalo tacapa. Aja lalo tacapa yaseng makkisiwiang. Nah. Makana hadirin yang mulia, walaupun sebenarnya tuoki linoe sogi loppoki, maloangi dare'e, maloangi galungnge, engka mungkin 50 hetto dare'e, hadirin yang mulia. Nah, maddatu juta lolongeng lalenna siuleng. Tapi aga hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi degaga agama hadirin yang mulia, tette'ki manrasa-rasa. Tania bawang ahera, okko lino pun manrasa-rasaki. Ya. Andeka rekeng padani naceritai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala okko laleng Quran, yaitu Fir'aun. Iyaro Fir'aun nappunnai maneng, tapi engka siddi nappunnai. Iyaro Fir'aun menjadi raja ni. Kerajaanna dekke loppo okko sekitar Mesir, bahkan dikatakan ko lebona lino kerajaanna paling maloppo iyaro wettue. Samanna Fir'aun. Maloppo kerajaanna. Kekuasaanna maluatto, aja na kuaramparang. Bahkan tentarana sampai jutaan tentarana daripada Fir'aun, pasukanna. Bahkan iyaro tania bawang iyaro tentara, bahkan bene-benena hadirin yang mulia to macantik maneng. Oh. De nasiddi letoppa maddatu daripada benena Fir'aun, macantik topa. Hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iko melo manre hadirin yang mulia, engka maneng ero anre melo iturusi. Melo macenning, melo asam-asam cedde, engka le iturusi. Tapi aga hadirin yang mulia, iyaro Fir'aun, siddi de nappunnai iyaro daripada teppe. Agama de naddibola laleng atinna Fir'aun. Sehingga aga hadirin yang mulia, le sesse ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Depa namate hadirin yang mulia, le sesse memeng. Iyaro Fir'aun laknatullah alaih, le pammippi ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda iyaro iko Fir'aun, engka matu siddi bai, siddi bai pole Bani Israel, hancurkangngi daripada kerajaan. Sehingga aga hadirin yang mulia, tadinya iyaro Fir'aun laknatullah alaih dikenal dengan kesehatannya terjaga. Bahkan majarangi jambang, majarangi buang air besar. Tapi wettunna le pammippi hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pole lasa. Pole lasa. Tadinya terjaga kesehatanna, lempi mi ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dena narasai nyameng. Nite benena, dena bergairah. Manre rekeng engka nipassadia anre lunrae, dena manyameng tama. Dega na nyameng natama sedding. Jadi napikir iyaro makkeda engka matu bai pole Bani Israel di dalam hancurkan daripada kerajaan. Sehingga degaga na nyameng nasedding. Bahkan dikatakan jambang-jambangi sampai 40 kali mallo lisu nasengnge panritata sesso siwenni. Oh. Saking hadirin, saking napikkirikna, saking masessana daripada nassabari ero mimpie, le pammippi okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga aga iyaro Fir'aun nabantai maneng iyaro daripada anak aronena, anakna daripada Bani Israel. Tapi aga hadirin yang mulia kuasana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetap mui terjadi ero mimpinna. Tette terjadi, bahkan iyaro hadirin yang mulia, iyaro bai hadirin yang mulia, loi daripada kerajaanna. Bai Nabi Musa. Loi okko kerajaanna. Hadirin yang mulia, engka okko salo-salo okko kerajaanna hadirin, terhubungi siba kerajaanna. Engka iyaro bai hadirin yang mulia, hadirin yang mulia, perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala ko tomatoanna supaya bengngi ero bai ko salo. Sehingga hadirin yang mulia, engka ero bai tadinna arus e rekeng mabela pole kerajaanna, ternyata melawan arus. Oh. Kuasana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabawa iyaro bai okko daripada tengngana kerajaanna Fir'aun laknatullah. Iyaro Fir'aun engka toni perasaan keyakinanna. Makkeda iyana bai matu hancur. Sehingga melo munui. Sehingga melo munui daripada iyaro bainna Nabi Musa alaihissalam. Sehingga aga hadirin yang muliakan Allah Subhanahu, kuasana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dena terjadi. Sehingga engka tu benena Fir'aun laknatullah alaih, istrina soleha. Soleh rekeng. Istri yang suci. Yaituna Asia. Iyena Asia hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala mamparengi Fir'aun. Aja lalo muni. De nisseng itu, dega salana itu nanae. Sehingga aga hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga makanre akkalenna Fir'aun. Makanre akkalenna. Maka iye bai hadirin yang mulia, yelengngi dari le ujiwi. Maka iko nalai daripada susue, maka yunui daripada bai. Iko nalai bara apie, maka kita rawat daripada bai. Narawat iyaro bai. Sehingga aga hadirin yang mulia, akhirna le passadia iyaro bara api sibawa susu. Sehingga aga hadirin yang mulia, makkaloloni iyaro bai hadirin yang mulia. Makkaloloni tajikna hadirin yang mulia, melo mala iyaro susu. Tapi napakedo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mala iyaro bara api. Oh. Sehingga aga hadirin yang mulia, nanre daripada iyaro bara api. Iyena naseng panritata, iyatu Nabi Musa alaihissalam, cocok lillah. Atau makkeda de nulle teppu R. Hadirin yang mulia. Sehingga aga diramla iyaro baina Nabi Musa, okko sendiri kang hadiri amula, lerawa iyaro bai. Sehingga maloppo hadiri amula Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga napake Nabi Musa hancurkangngi daripada kerajaan Firaun. Tania persenjataan, tania pasukan dekkega, tapi aga dalam ketaatan okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru le perintah ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala Nabi Musa alaihissalam untuk dakwah daripada Firaun. Hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka iyaro hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya agama hadirin yang mulia aja tercapai. Iyana agama perkara paling penting. Sehingga makanya panrita tu nikmat yang paling besar, nikmat yang paling tertinggi di muka bumi ini itu daripada nikmat iman dan Islam. Iyana paling nikmat paling matanre. Degaga naco tanre daripada iman dan Islam. Iyana asse'na daripada kenikmatangnge nalengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pole bona lino. Walaupun de to sogi hadirin amula, tapi engka daripada iman dan Islam hadirin amula, idi natu to mopa. Sukkuruki maraja iyaro daripada teppa'ta. Tania accule-culeng itu teppa. Hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka iyaro teppa hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, siddi pammasiro. Materladangkan itu teppa. Sehingga iyaro musunna rupa tauwe, musuhnya manusia itu iblis laknatullah alaih. Aga ro iblis e hadirin yang mulia, de nakkeda iyaro iblis e melo mala waramparatta, melo mala otota, melo mala bolata, melo mala beneta macantik, atau melo mala lakketa ero magerettae. Hadirin yang mulia, tapi aga melo nala, pekko carana rupa tauwe matewi de nabawa teppa. Apa iya ko mate nabawa teppa hadirin yang mulia, maka le passessei dijadikan dia daripada bahan bakarnya api neraka. Saking dandanna ro iblis rupa tauwe. Maka hadirin yang mulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ro teppa adalah perkara paling masoli. Aja lalu cara teppa. Le usahakan aga hadirin yang mulia, iyaro nilainna teppa hadirin yang mulia, dikatakan barang siapa memiliki iman sebesar biji zarrah, maka sebesar biji zarrah yang sempurna, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ganti dengan surga yang luasnya 10 kali lipat dunia. Allah. Iyaro naseng panritata biji zarrah e, hadirin yang mulia, pada itu danna engkaki mele-mele, meleki moto purata massumpajang subuh. Engka sekitar tette-tette 7 atau setengana 8, mammula mebba, muncul le matassoe. Engkanaki masseri-seri, engka tu au-au luttu. Makkeda panritata iyaro yaseng biji zarrah. Teppe'e pada rajanna iyaro au-au luttue hadirin yang mulia, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan jadikan kita raja di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana kerajaannya luasnya 10 kali lipat. Allah. Tuoki lagi okke hadirin yang mulia, okko Malangke hadirin yang mulia. Engka daratta 20 itu hadirin yang mulia, Masya Allah. Manyamani pappinedding. Meki melli motoro, manyameng pappinedding. Meki melli oto, manyameng pappinedding. Lelomui leke. Apalagi na kerajaan seluas 10 kali lipat dunia. Na de napake masa periode okko. Menjadi atau menjadi bupati ki atau menjadi gubernur, presiden, hadirin, engka masa jabatan. Mungkin selama dua periode 10 tahun hadirin, tassini si desi dene ko maju. Tapi okko Rasul modena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napancaji raja ki. Iyana angkana daripada teppa. Bahkan aga hadirin yang mulia, tania bawang itu teppa matanre angka, bahkan itu amala-amala agama matanre manangka. Tacapai. Aja capai. Penting ladde. Bahkan dikatakan, iya itu sikiri hadirin yang mulia luar biasa itu daripada apalan, luar biasa daripada hasilnya. Iyaro engka siddi nabi, siddi nabi raja, siddi nabi sogi, yaitu Nabi Sulaiman alaihissalam. Hadirin yang mulia, iyaro sogirenna depa gadapi daripada sogirenna daripada Nabi Sulaiman alaihissalam. Iyaro Nabi Sulaiman alaihissalam, hadirin yang mulia, termasuk mujizatna, hadirin yang mulia, mampu berbinatang. Naparentai dari, bahkan engka nalengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kendaraan dari angin, tahta angin. Naco daripada oto soli atau kapal lutu. Hadirin yang mulia, iyaro wettunna Nabi Sulaiman alaihissalam makkibbuai siddi safar atau siddi perjalanan melo jokka siddi kampong. Iyaro Nabi Sulaiman alaihissalam, hadirin dimuliakan, pasukanna luar biasa. Lawan pasukan manusia. Nah, bahkan jin, bahkan olokolo engka to ko laleng pasukanna Nabi Musa. Oh. Hadirin dimuliakan, jokkai siddi kampong, engka mana siddi tomatoa, siddi ahli ibadah. Mitai daripada pasukanna, rombonganna daripada Nabi Sulaiman alaihissalam. Aga napoi lapong tomatoae, "Subhanallah, Maha Suci Allah." Aga didamula, iyaro ada-adae nangkalinga Nabi Sulaiman alaihissalam. Elo iyaro tomatoae. Lepodangngi iyaro tomatoae, makkeda Nabi Sulaiman alaihissalam, "Ada-adamu subhanallah dengan ikhlas, masaro malebbi karajaanku," naseng Nabi.